Siangtho, siangtho, siangtho ci-a vanmite phat, phat a sang bel a om kote biak Topa ka Pasian aw. Nangman tu kalsuan tawntung le sepna bawlnate ah vaksa vak nong sung nong kem a, tuni na sava siangtho nuam phate nong ngahsak manin a masa na lungdam thu kong ko hi. Topa aw, tuni kong paipih uh mawhna khialhna khempeuhte mawh maisaknate hong pia inla, kong thup kong nek kong thahnate nangman hong za hong dawng ta in. Topa aw, nangman nong hehpihnate kicingin hih bang nuam pha nong ngahsak ahih manin lungdam mahmah hi ung. Topa, tuni hih biak sung hong pai ahi pawlkhat mite tungah kitangsapna thuphate hong pia in. Tuni lungkham sinkhamna haksatna tuamtuam tawh na va biakbuk hong zuan a tanote om khak leh Topa, lungdam tawh lam suahtaknate le haksatna khempeuhte nangman a gualzawhnate hong musak ta in. Khalam zawngkhal mite khalam thahatnate hong pia inla, Topa Pasian, hih pawlpi nangman taisan lo kem ta in. Pawlpi sungah Topa kiniamkhiatna thuphate hong puaksuk inla, kiliamna thuphate omsak ngiat ta in. Kei cih lungtangte nei lo a, Topa aw, khut khat tawh a kikhat khat khai bangin kithutuakna thuphate hih pawlpi sungah hong puaksuk ngiat ta in. Lungsim hoih lo, kiliatsakna nang deih lo lungsim neihna khempeuhte hong hilhkhia inla, Topa, hih pawlpi ompih tawntung ta in. Topa, tuni ko hih bang na ka kikhop theih uh hangin ah Kawlgam ah haksatna tuamtuam tampi tak om lai hi. Gal kikapnate, thau hi thau tang, khak launate, neng le dawn haksatna tuamtuamte om in, galtai om, Topa, Kawlgam mite tuni in ah, Topa, Kawlgam leitang tuni in ah hong keksak ngiat ta in. Ka gam uh hong hoihsak kik inla, kumpi hoih, makai hoih hong pia in. Hih Kawlgam in ah, Topa, na minthanna in ah mite theih hong hisak ta in. Topa, tuni in ah Kawlgam haksatnate hangin ah Malaysia gam ah gambel ka omnate uh ah tuni Topa hong pai mimalte, Topa, hih pawlpi sung om mimalte tuni Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. UN card ngah nai lote in ah UN card a ngah theihna in ah lampite hong honsak inla, a ngah khensate zong a manlang kisap theihna thuphate hong pia in. Tuni Sabbath siangtho off day, Topa, a ngah zo lote a ngah theihna thupha hong pia inla, Sabbath siangtho off day takpi zong a lunggulh zo lote lunggulh theihna thuphate hong pia in, hong hehpih ngiat ta in. Topa, tuni in ah ko hong kem ahi Malaysia gam sung a om UN nasemte khempeuh tuni phawk hi ung. Topa aw, na cian a thupha hong piaksak ta in. Cidam ludamnate hong piaksak ta in. Kamphente a kipanin Topa Pasian aw, nangman amaute tua kitangsapna thuphate le Topa Pasian aw, a diakdiakin ah Topa, gambel mite na thupha a hih theihna hong zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, na ka Zoom fee-te phawk hi ung, NGO tuamtuam phawk hi ung. Topa, amaute nasep le amaute panpihna hang zong tampi tak, tampi tak phattuamna ngah na mun ahih manin cidam ludamnate hong piaksak inla, Topa, amaute tung kitangsap khalam thahatnate zong in ah Topa, nangman na thuphate hong puaksuk ngiat ta in. Hih Malaysia kumpite hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, amaute i hong hehpihnate le Topa, thupha na piaknate hang ko gambel a om thei ung a, ka omna takpi aw zong Topa, mite i lungsim tawh kituak a om thei lo a, ka omnate uh a mite mit tawh khualak omnate zong Topa, tuni in hong thei kik hi. Topa, ka omna om siamnate hong pia in, mikhual hihnate lungsim nei a kidop siamnate le Topa, hih gam kumpite, hih gam mite maipha a mu mah hang zong Topa, ka lungsim, ka pumte kipuahphatnate zong na nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, pawlpi sungah naupaite hi, Nu Mang Nu, Nu Niang Neu, Nu Wai No, Nu Kim Boih, Nu Sim Nu, Nu Nuam Boihte phawk hi ung. Topa, tuni omna ciatciat tua thupha hong piaksak ngiat ta in. MC painate ahi zongin Topa Pasian aw, nangman na siavuan siamahte maipha musak ngiat ta in, hong hehpih in. Topa Pasian aw, nausuak hun ciang zong cidam ludamna suak theihna thuphate hong pia inla, kiak kikheite kul lo a suak zawhna thuphate ahi zongin, a kitangsam sum le paite zong na ningkholnate zong nangman thupha hong piak nang le, naunu cidam a, nu cidam a suak theihna zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, cinnate hi, Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Siamah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Thenga, Pi Mang Niam Cing, Nu Cing Man, Tang Khua Bawi, Topa, Nu Dim ahi zong Cit Lu Lun Ta te zong phawk hi in. Topa, tuni amaute na le satte khempeuh ah Topa Pasian aw, nangman a khutte na lawngsak ngiat ta in la, tuni Sabbath siangtho tawh kisai thuphate hong na pia in la, Topa, lungnop khamuannate hong piaksak ngiat ta in, lungsim lam damlote hong damnate hong ngahsak ngiat ta in, na Sabbath thuphate hong pia in. inla, leitung nong pai lai-in ah zong Topa Pasian aw, cinate, lunate, amaute na muh tak ciang a hehpih le amaute ngetna a dawng Topa nangmah na hi zaw hi ci. Tuni-in ah damlo khempeuh Topa damnate ngahsak ta in, zato lum Topa, damlote zong, thongkiate zong Topa Pasian tuni-in ah nangman ompih ngiat ta in. Thongkia hi Lucas nu le pate le Phiupiu a zong, Thangthang Thang zong phawk hing. Topa tu banah ka phawk a min ka theih khak loh thongkia Zomipi tampi tak a zong gamdang mi tampi tak om hi. Topa nangman ah hihte a omna thupha piaksak na, manla suahtak hihna thupha teng piaksak ngiat ta in. Tu banah tuni sun hun pia Topa kote khan na vak hi. Topa na tapa Sia Pau zong Topa nangman thupha piaksak ngiat ta in. Sathau nilhsak ngiat ta inla, a thugente khempeuh kote na kha lam kilamdanna a i theih nang le pawlpi sungah zong Topa kilemna a piangsak, kha manphate a suak theih nang le Topa hih hun sung khempeuh Kha Siangtho tawh nong makaih a nong bawlzawhpih nang tei ka Topa i sung suangin Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Ai le, tu-in ah sumpi hanthawnna lamah i pai ding a, sumpi hanthawn ding Pa Sang Neu amah hun a pia hi ni-in ah, tua khit ciangin ah sumdon sungin ah lasa dingte zong standby in na om pah le uh cin, cih hih lam pan hong zasak ni. Happy Sabbath. Kal nih diktak biakinn kitung lo in ah, Topa thupha tawh tung kik thei ko zong, teci panna no khat ci ni. Nungkal sawn picnic pai khit a kipan pen ka zi le ka tapa, ka tapa neihsun a cing nak cih tak a na keng mawk cisa kia thei mahmah lo. Nung tukal Tuesday ni, Tuesday ni khawng ciang hong dam, hong hoih zaw deuh pan ci hi in ah, Topa thupha tawh bel tuni dam, kan kon hong kikhawm thei in ah, Topa hoihna note mai le Topa mai teci panna hong nei hi ing. Tuni in ah, sumpi hanthawnna, kihanthot cih sangin ah kitheisak ei pawl bel sawm a khat khawng bel gengen a kul lote hi hangin, kitheisak zel leng, kitheihsate cih deihna hi in ah, Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Sawltak a lian 20 a neu 35. Sawltak a lian 20 a neu 35. Lai Siangtho puan om le zong kei tawh kituakin na sim thei hi uh teh. Sawltak a lian 20 a neu 35 bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi, a cihna phawk kawmin nakpitakin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong tak khin zo hi, ci-in a vaikhak hi ci. Hih tak a Lai Siangtho simna i zak mah bangin ah Topa Jesu mahmah in bang na ci hiam cih leh, ngahna sangin piakna ah lungdamna lianzaw hi na ci hi. Tua mah bangin Topa Jesu in zong, Pasian in zong ama tapa eite a dingin hong piakhia in ah, eite in zong ama dingin ah i hih theih bangmah in i nasepna pan in ah i lungdam kohnate, i sumpite, sawm a khatte, i lungdam sumpite zong in ah piakhia ding hang a, i piakkhiat tak ciangin ah leitung ah pen, bang hiam cih leh, nop kei uh leh na sin le uh cin, i ngah nading bekbek i ngaihsutna sang i piakkhiat nading i piakkhiat zawh nak leh i lungnuam zaw tham hi maw. Piakhia ding, ei hih zawh zah piakhia ding, ei hih zawh loh zah zo lopi lah i piakkhiat leh lah ei le ei gim kisuan bang hi ciang, ei hih zawh zah piakhia ding, piakkhiat khit ciang lah en va saisai se lo ding cih khawng maw. A hoih, a kisam sai. Tua khit teh i sumpi khiat ciangin ah, kei zong bel tun ta khat nei ci ni. I tate mahmah pan i pattah ding kisam hi a, neu tung pan mahmah i pattah ding piakkhiatna mah le, piakkhiat theih nading i sumpi khiatsak le zong en amau tang a va khiatsak ci hi zaw lo ding. Amau khut mahmah pan a na va kiasak ngiat le hang tua pen hoih mahmah hi. A neu tung panin ah piakkhiatna dan bangci piakkhiat ding ci a kipattah le hang i gol tak ciangin ah, amau zong a piakkhiatte, piakkhiat zo semsem, lungnuam semsem, leitung nuamsa semsem. I piakkhiat zawh kei le bel na kihip la semsem, i huaiham semsem in i lungkim semsem ci hi na. Tua a cia a neu tung pan vang mah a, na de piakkhiatna kisinsak ding pen tuna kiphawksak a. Tuna ka kei hun pen tua zah in cin pen, deacon te na sumpi dotnate neihsak hen la tua khit teh a, hunte ban paito ni, lasa dingte zong samto pai ni. Khalam taksa zawngkhal mite huh in thungetsak ni cih tawh Topa min phatna nei dih ni. Maggie lives on 2nd Street, downtown by the river. She looks away from everyone she meets. Never no kind either. Because of her shoulder, she's the tallest beggar. And nobody told her she could do better. I've got no stone to throw, no axe to grind. I'm looking message like a single mom. I see somebody search for something, a little love and understanding. And the longer I know the Lord, more I know. I've got no stone to throw. I've got no stone to throw. Maggie wears a cross of gold, but she don't know it. She says she tried religion once, but it make her cry. She's been to hell and back so many times, and she's done anything to survive. I've got no stone to throw, no axe to grind. I'm looking message like a single mom. I see somebody search for something, a little love and understanding. And the longer I know the Lord, more I know. I've got no stone to throw. I've got no stone to throw. Maggie lives in every town, and people talk about her. 'Cause it's easier to put her down than to care about her. But Jesus is our Savior. He is our God. Oh, man, she's too designed to be loved. I've got no stone to throw, no axe to Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thuhak khempeuh hong pia Pasian, phat ut leitung mi khempeuh aw, phat ut vantung mi honpi in zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Vantung le leitungte bawl in a sap pan i siangtho sila nawlnga kote biak Topa. Tuni nangmah biakinn kong pai uh tak ciang Topa kote nangmah nong piaksa thuphate lak panin kote pha zah ciang nangmah mai kong lui a kong piak uh hi. Topa hih sumte nangmah in zatsak ta in, hong piakhia mimal kim tungah thuphate a za 60, a za 90, a za 100 dong hong piaksak ngiat ta in. Kote amaute piakkhiatnate hangin Topa, nangmah thuphate sanna le nangmah kiang pan a hong pai thuphate phawksiamna a nei thei semsem in na tapa na tanute thupha piaksak lai ta in. Sumpite ciang a kicin na kepnate zong Topa nangmah in patau kah mai bulu gutate tawh kipelsak inla, amaute cinna kepnate hangin nangmah thuphate sanzawhna le lungnop sinnopnate ngah nading Kha Siangtho amaute zong nong ompih inla. Hih sumpite kote deihna pen nangmah deihna pan ka zatsiam nading Kha Siangtho nong ompih, mimal kim ciang nong thupha nong piak ding Topa Jesu min suang dam tawh hih sumpite khempeuh na khut gawm nong kong ngap uh hi Pa Pasian aw. Hello. Sumpi hanthawnte hi ta leh, sumpi hong kaikhopte, Pasian min phatna hong neite hi ta leh, na vekpi tung uah lungdam. Tu-in ah, pawlpi la pawl i sap ma-in ah Siapa Lai Siangtho thubulphuh simna ci kei ning, ka deihna khat hong teel mai ning in ah, sau detdat phian in ah, ama thugen ding tawh kituak pian ding ka zon hiauhiau leh, a vek a bang kim mai ahih ciangin a kituak zaw deuh ding tenten kuan hong lawng ahi hiam? Kua na hi uh hiam hong lawng? Hinte maw tawh, i Mangpau thei teng hong bei kei ta hi na. Tua, 24 pan hong simsuk giap mai ning in ah, 24 pan 29 ciang khawng hong simsuk ning in ah, Lai Siangtho kua ten Siapa thugen sung nangawnin zong na sim nop uh leh, Marku a lian 5 a neu 21 pan 43 ding hi in ah, ken 24 pan 29 ciang hong simsuk zal pak ning hi. Marku a lian 5 a neu 24, Jesu zong tua mipa tawh a paikhiat kawmin mi tampi tak in zong zui uh ahih manin Jesu a nehcip uh hi. Tuate lakah kum 14 sung tawntung siluang natna a nei numei khat om hi. Siavuan tampi in a dam amah a bawl a, a sum neih khempeuh zang khin napi-in noptuam zaw loin gim semsem zaw hi. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Tua nu in a puanmong nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in a ngaihsun hi. A va lawn khit phetin siluang khawl pah a, ama sungah a natna a siluang khawl a dam lam a kiphawk hi. I simkhiat Pasian kammal i biak Pasian in mimal khat tan ciat ding le telsiam semsem nang hong nei theihsak nang thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuna pawlpi la pawl sam hi ni. sa mate, Topa mah ka phat ciang nuam a cih sa ni maw. Zan nitak a hoih mahmah khat ka sin zo le ngah zo lo ka hih ciang bua hih lam man pan maw. Siam mahmah uh ci. Hong din khal dektak, hong cancel dektak ka hi maw, nidang ciang tua ci nawn kei vo. Lungdam mahmah ei. Tu-in ah siapa sam ni in ah, siapa hong din lian ciangin ah khut betna tawh muak ngeingai ni maw? A ban siapa in hong zom mai hen aw, ka Mangpau thei cin nawn kei. Khut beng ziahziah ni le, will you please stand up? Yeah, yeah. Khut beng ziahziah ni le. We welcome you with applause. Kei le Sia Ha Hang maw, i kamphen ding, Sia Ha Hang Jesu min tawh sam ni in ah, siapa tawh maw. Before that, I would like to introduce, okay? So, siapa pen Mr. Sebastian Ta maw, amah pen Sente hi in ah, a yang in ah, a innkuanpihte tawh Korea om maw, dente zong amah introduce na zong nei masa ding in ah, nunga i gen mah bangin ah restoration therapy ci-in ah mate, kimekna tungtawn a hih cidamna tua lam pen ama i hih hi in ah, tua takah a sin nuamte zong kisin thei maw, tua i hamphatna i ngah nading mate, group a ka koihte, tuate zong om hi ci maw, tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Pasian in ah talent pia in ah US ah a sin ngiate maw, tua khit ciangin ah Korea ah, tua khit ciangin ah hiah Malaysia zong hong pai zel cih danin ah a sem kawikawi ahi theihna bangbang a Pasian nasem hi ci maw, tuni-in ah hong gen nuam ing. Thank you so much, Pastor. Yeah, Mister, we would like to welcome, and now the time is yours. Happy Sabbath. Happy Sabbath. It's still too loud. It's still too loud. Okay? I'm so happy to be here. Hih tengah note tawh om khawm thei ka hih manin ah lungdam mahmah ing. I see a lot of children and young people. Naupang tampi tak le khangnote ka mu hi. And when I send this picture to all my friends in America, they are amazed. They see so many young people. Praise God. America a om ka innkuanpihte hih na mante uh ka lak ciangin ah lamdang sa mahmah in ah Pasian min phat uh hi. I travel a lot. Khual ka zin mun mahmah hi. I mean a lot, mean a lot. Ka zin mun ciangin ah zin mun mahmah cihna hi. And most of the churches is just old people. Ka muhkhak pawlpi tampite hi leh pen kum tam vive hi. And when I show the picture of young people, they are so excited. Hih danin ah khangnote man a muh tak uh ciangin ah thangah mahmah uh hi. So young people, stay on this afternoon. We're going to do a lot of special demonstration that you can learn and you can help people. Tusun ciangin ah khangnote a diakdiakin ah sep ding bawl ding tam mahmah ahih manin ah, na thalawp nading om hi in ah, ahih manin ah om ding hi hang. I'm a Malaysian, 100% Malaysian. Kei pen za ah za Malaysia mi ka hi hi. Born and raised in Malacca. Malacca a suak in ah a khangkhia ka hi a. And then now I live in Korea. Tu-in ah Korea ka teng hi. Before Korea, I live in China. Korea ah ka ten ma-in ah Sen gam ah ka teng hi. And my wife is from China. Ka zi pen Sen gam pan ahi hi. I know some of your difficulty who live in Malaysia without document. Hih laidal lo tawh Malaysia om i a haksatna pen hong theihpih hi. Because I tried to apply the visa for my wife to stay in Malaysia, we also face difficulty. Bang hang hiam cih leh ka zi a ding zong Malaysia om ding lai ka bawl laitak un ah haksatna tampi tak ka tuahna pan hi. So I know some of your problem. No i haksatnate hong theih si, a pawl hong theihpih hi. And even though right now I live in Korea and not easy for me also. I'm still a foreigner in Korea. Tu-in ah zong Korea ka ten lai hang kei pen gamdang mi hi lai ka hih ciangin ah haksatna phula veve hing. So I understand your situation. No i haksatna hong telpih mahmah hing. Children, Naupangte. Children, I speak to you right now. Naupangte, hong hopih nuam ing ei. You are in church, divine service is a holy hour. You keep to be silent as much as you can. Naupangte, sun hunpi, hun siangtho a om ahih manin ah, ahih theih zah in ah dai ding hi hang, hun siangtho hi. Parents and elderly, you have to train your children to be silent in the divine service in the church. Nute, pate, makaite, upate in ah naupangte divine service ah daitak a om ding uh na pattah ding uh ahi hi. Okay, pay attention just 1 hour. Nai khat sung bek hi limtakin ah hun pia ding hi hang. Lai Siangtho a thupit mahmahna pen i theihsa hi hi. Because He is the one who make us, we are not ourselves. Bang hang hiam cih leh eite pen eite ei le ei a om hi lo in ah ama i hong bawl ahih man ahi hi. We are His people and the sheep of His pasture. Eite pen ama i mite i hi a, ama tuucinna huang sungah a tuute i hi hi. If you read Psalm 100 verse 1, 2 and 3, you know that it's very important, okay? Late nambat 100, tang 1 pan tang 3 sim leng pen a thupi mahmah hi. So just take your time to read the Bible. Lai Siangtho sim nading hun la un a na sim un. Next slide. It's talking about medical missionary work in the last day. Hih in ah hun nunung ciangin ah hih cidamna tawh kisai nasepna thu gen hi. Medical missionary work is to heal soul and body. Hih medical, Pasian cidamna tawh Pasian nasepna in ah pumpi le kha mahmah damsak hi ci hi. Next. It's talking about the religious aggression subvert the liberty of our nation. Those who will stand for freedom of conscience will be placed in unfavorable position. Pawlpi sungah mate, pawlpi sungah a tuamtuam in ah lungbuaina tampi tak hong om ding hi ci maw. In ah suakta taka lungsim ngaihsutna tawh suakta taka a ding nuamte pen maipha kipia lo ding hi ci maw. And for their own sake, they should, while they have opportunity, become intelligent in disease, cause, prevention, and cure. Tua ahih manin ah hun a neih laitak un ah natna bangin ah, natna tawh kisai bangin piangsak a, bangci kikep ding, bangin dam siangthosak ding cih pen hun i neih laitak in ah i sin ding ahi hi. So every one of you here need to know how to do medical missionary work. Tua ahih manin ah tuni a hong pai mi khempeuh in ah cidamna tawh kisai Pasian nasepna bangci sep ding cih pen i theih loh a phamawh hi. So when you are a Seventh Day Adventist, you are medical missionary. Seventh Day Adventist thu um mi na hih tak ciangin ah cidamna tawh kisai na Pasian missionary a sem na hi ngiat hi. This afternoon in 2 hours, I will teach you how to do it very simple. Tu sun nai 2 sungin ah bangci bangin ah cidamna tawh kisai Pasian nasem mi hi ding hong hilh ding hing ci. Children, be silent. Naupangte dai hi. I am going to stop everything right now if you are not going to be silent. Na daih kei uh leh ka thugen ding ka sep ding khempeuh dai ding hing. And some of you stop chewing gum. PK hai pawlkhat paikhia un. Don't eat anything. Some of you are chewing gum are not good at all. PK hai haite pen cidam nadingin hoih het lo hi. Okay, next. Next, next. Okay, just so that those who know natural remedy, it can help a lot of people wherever you go. There's plenty of suffering one. Hih tabawa tawh mate, tabawa tawh cidamna a bawl theite in ah mun khempeuh ah mi tampi tak kisam cih mukhia ding hi. There will be a lot of sick people around us that we can use natural remedy to help them and then bring them to know Jesus. Tua bang siamna na neih tak ciangin ah, koi mun koi mun na pai zongin ah, natna a thuak mi tampi tak na mu ding a, tuate na huh kawmin ah Jesu kiangah tonpih thei ding hi teh. Next. Okay, this is Jesus' method. He mingle, he show, he minister and say, "Come, follow me." Hih pen Topa Jesu in ah a nasepna hi maw, a masa in amaute tawh kithuah khawm, tua khit tak ciang aman lakkhia, hehpihna lakkhia, tua khit tak ciang amau kitangsap huh in ah, tua khit tak ciang ah hong zui un ci pan hi. Okay, everybody keep silent right now. Those of you who know English, keep silent right now. Vekpi in dai didia dih ni. This is Jesus' method. Hih pen Jesu i nasep zia. He mingle with people. Mite tawh kithuah khawm in ah. He show. Aman lak in ah. And then he minister. He minister. Amaute huh in ah. Help their need and won their confidence, say, "Follow me." Amaute huh in a kisapna a huh khit tak ciangin ah, amaute in a muan tak ciangin ah hong zui in ci pan hi. This is Jesus' successful method. Hih pen Jesu i a gualzawhna lampi hi. Do you want successful method? Nang zong hih gualzawhna lampi na deih hiam? Let me show your hand. Na khut hong lak un a ut a deihten. Okay, right now, 1 minute. Pray right now that, "God, I want to be successful." Na lungsim sungah, "Topa aw, kei zong gualzo nuam ing," ci-in ah minute 1 sung ki-apna nei pak in. Pray in your language. Na kam, no i pau tawh that, "God, I want to follow you. I want to be successful." Right now, you pray for 1 minute. Tu mah lianin ah nai 1 sung in ah na pau in ah, Topa aw, hong zui nuam ing, kei gualzo nuam ing ci-in ah thu ngen a ki-ap un. Still keep silent, okay? Pray. Dai lai ding maw. Amen. When we pray, God will answer. Thu i nget tak ciangin ah Pasian in ah I mean sincere prayer. Lungsim takpi tawh i nget tak ciang. And you also have to remember you have a lot of friends and family member are not in church right now on the Sabbath day. I phawk dingin ah, tuni Sabbath ni-in ah, na innkuanpihte, na lawmte tampi tak zong biakinn ah hong tung zo lo cih i phawk ding kisam hi. And some of you are on Zoom. Is anybody on Zoom? Is there recording? We live stream. Very good. Some of you who are on live stream, we are praying for you. Online pan a hong ente, note a ding zong thu hong ngetsak hi ung. Some of you who will listen to this sermon later, that those of you who cannot keep the Sabbath day holy, we are praying for you that when you make decision to keep the Sabbath day holy, God will open the way for you. Sabbath ni a tang, a siangthosak zo nai lo, online pan a hong en dingte a zong thu hong ngetsak hi ung. Sabbath ni tan ding khiatsatna na neih tak ciang Topa na thungetna hong dawng ding hi. So we will pray for those who still work on Sabbath, who want Sabbath off, we will still pray for you. Na sem in ah Sabbath off a lunggulhte a ding thu hong ngetsak ding hi ung. But you need to make decision to honor the Sabbath day holy. Ahi zongin ah Sabbath ni na siangthosak ding pen khiatsatna na neih kisam hi. Okay, next slide. This is talking about the physician, the minister, the pastor need to know natural remedy. In hih mun, hih in ah bang ci, bang gen hiam cih leh physician mah de, cidamsakna i siavuan i cihte mah de, pastor-te, Pasian nasemte in ah natural remedy hih, tabawa tawh damsakna pen i theih loh phamawh hi ci hi. So this afternoon will teach you how to do it. Bangci hih ding cih tu sun in ah hong hilh ding hi. Next. Okay, Jesus do healing more than preaching. Topa Jesu in ah thugenna sangin ah damsakna tampi tak sem zaw hi. You can read this one is Matthew, Mark, John and Luke. Healing more than preaching. Yeah, Matthew, Mate, Marku, Luka, Johan te i et tak ciangin ah thugenna sangin ah damsakna Topa Jesu in tampi tak sem zaw hi. Next. The gospel minister will be twice as successful in his work if he understand how to treat disease. Pasian nasemte in ah natnate koici bangin ah kem ding cih thei hi leh amau nasepna pen a zah nih in ah gualzo ding uh hi. I'm not talking about your pastor now. I'm talking about every one of you. You are the gospel minister. When you are a Seventh-day Adventist, you are the minister. Tuni in ah pastor-te, makaite a ci lo a, tuni ah hong kikhawm mimal kim ciat Seventh-day Adventist na hih tak ciangin ah Pasian nasem hi uh teh cih note tungah hong gen nuam hi. When you baptize into the church, you are gospel minister. Biakinn sungah tuiphumna tawh nong lut tak ciangin nang pen lungdamna thunna a sem ding Pasian nasemte hi uh teh. You don't need to preach, but at least you can open the Bible. Thugen vava thei kei mah ni teh, ahi zong Lai Siangtho hong ziau thei hi teh. Tell them about the love of Jesus. Jesu i hong itna thu gen thei hi teh. And then you need to know how to do medical missionary work. Will teach you, okay? Tua khit tak ciangin ah, bangci bangin ah damsakna nasep sem ding cih na theih kisam hi, den ciang hilh ding hi. Children, I'm going to teach you about five natural remedy that you can help people. Na, den ciangin ah tabawa tawh na huhna nga hong gen ding, tua tawh mi tampi tak huh thei ding hi teh. You are 6 years old, you are 8 years old, you are 10 years old. I'm going to teach you today how to do natural remedy. Kum 6 maw, kum 8 maw, kum 10 maw, na kum bangzah ahi zongin ah midangte bangci huh ding cih hong hilh ding hi. You don't need always to go to give the money to the doctor here. Siavuante kiangah sum piak denden kisam lo hi. Okay, we'll teach you. Next. Hong hilh ding hi. A body without hand is useless. Pumpi, khut nei lo pumpi pen kimanna nei lo hi. In giving honor to the body, honor must be given to the helping hand, which are the agency of such importance. Without them, the body can do nothing. In pumpi ah, pumpi zahtakna piak theih nadingin ah, a huh khut pen zahtakna piak kul hi. Tua ahih manin ah, tua hi kei leh pumpi in ah bangmah hih thei lo hi. Medical missionary is the hand. Medical cidamna nasepna pen khut hi. A body without hand is useless. Khut nei lo pumpi pen bangmah a kizang thei lo hi. There's a lot of useless church around. Tuni in ah pawlpi sungah a kizang thei lo mi tampi tak om hi. We need hand to minister. We need hand to help people. We need hand. We need medical missionary and the body working hand in hand. Midangte i huh theih nadingin ah, hih cidamna nasep i sep theih nadingin ah khut i kisam a, i khut le i pumpi in ah kithutuak takin na a sep khop kisam hi. Next. Okay, this is some picture that I travel. This is in Bolivia, teaching people how to do natural remedy. Hih pen Bolivia hi in ah, Bolivia ah bangci bangin ah midangte tabawa tawh huh ding cih ka hilh laitak hi. How to use onion, garlic, ginger to help people who are sick. Lothang san, lothang kang, singte koi bangin ah midangte huhna zang ding cih ka hilh laitak hi. Yeah, just keep on running the slide. Okay, this is in Thailand. This is mostly people from Laos, from Myanmar, Karen people that I trained many years ago. This is using charcoal. Hih pen denang lak pen Thai gam ah maw, Kawlgam mite, Kayinte tampi tak om ci ni maw. Tua ang lak kik pen meihol zang a ka huhna hi. Next. This is in China many years ago. Sen gam ah. Okay, that's how we help a lot of people come to know Christ. Next. Okay. This is in different part of the China that I travel to do training. Okay. Sen gam mun tuamtuamte. This is in South Africa. Hih pen South Africa ahi. Maybe next month I'm going back there again. Train people how to do natural healing. Mai kha ciang a pai khat, pai mai thei ding hi. Hua tangah mite bangci huh dan in mite huh tentan a pia ding in ah. This is in New York City, a black church. Hih pen New York City mivomte pawlpi sung ahi. Sometimes you can see a lot of picture is black people, okay? They love natural healing. A diakdiakin ah mante ne tak ciang ah mivomte mu ding uh teh amau hih cidamna pen lunglut mahmah uh hi. Next. Okay, talking about, we need to know about health reform from Ellen G. White writing. Kamsangnu gelhna pan ah cidamna tawh kisai pianthakna to have victory over our Christian living. Next. Every church should be a training school for Christian worker. Pawlpi khempeuh pen Pasian, Khrist nasepna a sem dingin ah tentan piakna mun hi ding hi. You have 7 day. Ni sagih. 1 week, 7 day. But you only use Saturday. What happened to the sixth day? Kal khat in ah ni sagih nei hang a, Sabbath ni, ni sagih ni zang, ni guk teng en bang a zang hiam? You need to use the church for training. Biakinn pen tentan piakna i zat ding kisam hi. Next. Okay, so it's medical mission is so important for God's people in the last day. Hih hun nunung a Pasian mite a dingin ah hih cidamna tawh nasepna pen nak thupi mahmah hi. It's the moral image of God in man. Tua pen mihing, Pasian i, mihingte sungah Pasian i lim hi. It need to work together with the three angel message. Tua pen vantung mi thum tangkona tawh na a sepkhop kul hi. Next. Okay, when people are sick, they need this remedy. Mite a nat ciangin ah hih damsakna pen kisam hi. Take the toxic away. I sunga om gute lakhia ding maw. It's so good. Nuam hoih mahmah hi. It's very hard to put them in. When they are in, they don't want to come out. Okay, a sungah i koih tak ciangin ah hong paikhiat ding ut lo uh hi, nuamsa mahmah uh hi ci. Okay, this is God's natural remedy. Still remember Jesus used the clay for the blind man. Yes. Hih pen Pasian in ah mite a damsakna tabawa si hi. Topa Jesu in ah buan tawh mittaw a damsakna phawk lai uh hiam? Next. Okay, different people doing all these things. Maybe you can show more picture later when I'm doing last week, last 2 weeks in the KLAC church. You know, we'll show you more this afternoon. Tu den ciangin ah KLAC ah ka pai lai a ka sepnate man pawlkhat hong zak. So this is my work. Medical missionary training, training people how to help others. Okay? Hih ka nasep in ah, hih cidamna tawh kisai kua mite in ah midangte a huh theih nadingin ah tentan a pia a hel hi. Who have the desire right now, who want to learn the skill, may I see your hand? Hih siamna a sin nuam teng in ah na khut hong lam sin ua. I mean, serious, serious, want to learn the skill to help people. Ut cih taka a utte. Hong sangsak deuh ve ua. Yes. Yes. Okay, I will pray for you, okay? That this afternoon you will know it, and then you can use the skill to help people. Tusun ciangin ah note na thei ding uh a, midangte huhna ding na zang thei ding uh hi. Okay, let's turn to the Bible. Lai Siangtho en pak dih ni. Thank you so much for the people, and then afternoon you can show more in the one that I just give. Ka hilh ciangin ah, den ciangin ah lak thei ni uh teh. We go to the Bible text. Lai Siangtho en ni. On Mark chapter 5. Marku alian 5. About the sermon this afternoon. Tusun a i thugen dingin ah Marku alian 5 sung en dih ni. Mark chapter 5, I think verse 21, 22. Aneu 21 le. This is the story about Jairus and a woman. Hih pen in ah Jairus le numeinu i tangthu hi. And if I want to preach this sermon, you can preach long time. Hih tawh kisai sermon a gen hi la sawtpi tak a gen thei ding hi. It start with Jairus. Jairus tawh kipan in ah. And then it come to the woman. Tua khit ciang tua numeinu hong lut in ah. And it finish with Jairus. Tua khit tak ciang ah Jairus tangthu tawh. So this is a story between the story. Hih pen tangthu khat kikal a tangthu hi. The story is talking about Jairus. Tua tangthu in ah Jairus thu gen hi a. But if you cannot totally understand Jairus without knowing the woman. Tua Jairus i thu i theihsiam nadingin ah tua numeinu i thu. Sometimes people focus on the woman without talking to Jairus. Sometimes people talk about Jairus without talking of the woman. You need to put these two stories together to know the whole picture. Tangthu bup i theih nadingin ah hih Jairus i thu le numeinu thu i gawm kul a, pawlkhat ten ah numeinu thu bek gen in ah, pawlkhat ten ah Jairus thu bek gen in ah, tangthu i telcian theih nadingin ah a nih un ah a tangthu tegel i gawm khop kul hi. Now it's 2 o'clock. Tu-in ah nai 2 hi. So if I preach until 3 o'clock, we cannot finish. I'm going to condense it. Tu-in ah nai 2 hi in ah, nai 3 ciang, nai khat sung a gen ding hi leh zong man tuan lo ding, tua ahih manin ah a tom thei penpen in ah hong gen ding hi. Okay, let me summarize it. A tom in ah hong kai ding hi. Jairus is the leader. Jairus pen makai khat hi. Jairus have a name. Jairus in ah min nei hi. This woman without name, this woman is the outcast. Hih a numeinu leuleu tak ciang ah min zong nei lo in ah, mi pua mi hi maw, a pua mi so, a kinawl khin, kipampaih mi maw. Jairus is the leader of the church. Jairus pen pawlpi makai hi a. This woman cannot come to church because of her condition. She's unclean. She cannot come to church. Jairus pen makai ahih hangin ah hih numeinu pen ama i natna hangin ah mi nin ahih manin ah biakinn ah hong pai thei lo hi. Jairus and her daughter live 12 years very happy. Jairus le a tanu hi leh pen kum 12 sung nuamtakin a nungta khawm uh hi. The moment Jairus' daughter born, Jairus i tanu a suah a kipanin ah, they live a happy life, but the moment Jairus happy, this woman start suffering of disease. Jairus pen a tanu hong suah tak ciangin ah tua kipanin ah nuamtakin ah nuntak hong kipan uh. Ahi zongin ah hih numeinu in ah Jairus i tanu hong suakin ah nuamtak a a kipat pan un ah amah pen haksatna thuak hong kipan lian hi. When Jairus' daughter had problem, Jairus come to Jesus face to face. Jairus tanu in ah buaina natna hong neih tak ciangin ah Jairus in ah Topa Jesu tawh maitang kituah in ah hong pai hi. This woman come to Jesus as the last resort. Ahi zongin ah hih naupang nu, numeinu leuleu ahih leh a tawpna penpen ah Topa Jesu mu dingin ah a tawpna penpen ah hong pai hi. Jairus come to Jesus and pray and worship Jairus, but this woman quietly come to Jesus touching. Two different scenario. Jairus in ah Topa Jesu mai-ah khukdin in ah hong bia in ah, ahi zongin ah hih numeinu leuleu tak ciangin ah Jesu gei-ah zong hong pai ngam lo in ah damdam in ah kuamah theih loh kal ah hong pai khiankhian in ah a puan mongte hong lawng hi. If you read this story, two opposite. The way Jairus meet Jesus, the way this woman condition is totally different. Hih tangthu i sim tak ciangin ah Jairus in ah Topa Jesu a muhzia le hih numeinun Topa Jesu a muhzia pen a kilehngat kiuhkeuh, a kilamdang mahmah hi. There is so much difference between Jairus and this woman. Jairus le hih numeinu kikalah kilamdanna pen nak liat lua mahmah hi. Listen carefully. Limtak na ngai un. You go back and read this story. Hih tangthu na ciah uh ciang na sim kik un. Jairus want Jesus come and lay hand. Jairus in ah Topa Jesu hong pai in ah a khut a nga dingin ah ut hi. He want Jesus to lay hand, to be healthy, to live. Amah in ah, Jairus in ah Topa Jesu a cidam nading, a nuntak nadingin ah Topa Jesu hong pai in ah a khut nga dingin ah lunggulh hi. But Jesus do totally opposite. Ahi zong Topa Jesu in amah i lametna tawh a kilehbulh vingveng khat hong sem hi. You understand? There's so much out there. I want you to go back and focus. I sin ding tam lua mahmah ahih manin ah, na ciah uh ciangin ah, limtak simin ah na ngaihsun kik un. Okay, read in the verse 21, 22. You read what Jairus want Jesus to do. Jairus in ah bang deih hiam cih a neu 21 le 22 pan hong sim ning maw. Marka lian 5 a neu 21, 22. Jesu gunkuang tungah tuangin a galkah khit ciangin tuili gei ama kiangah mi tampi tak hong kikhawm leuleu uh hi. Tua laitakin kikhopna inn a uk Jairus a kici mi khat hong pai a, Jesu a muh ciangin a khephungah bokin, Okay, 23, okay? And he besought him greatly, saying, "My little daughter lie in the point of death. I pray thee, come, lay thy hand on her, she may be healed and she may be live." Read this one carefully. 23na limtakin ah. 23, okay? Limtakin na ngaihsak un maw. Children, keep silent. Naupangte na dai vo, naupangte. Okay, dai ding maw, limtak ngai ding maw. 23, ka tanu si dektak ta hi. Amah a cidam kik nadingin, a cidam kik, a dam kik in a nuntak theih nadingin hong pai inla ama tungah na khut hong ngaksak in, ci-in a thum hi. Who is Jairus? Jairus i cih kua hiam? He like the president of the conference or the church pastor, he's high above. Amah pen bang tawh kibang hiam cih leh, i pawlpi sungah pastor pa maw, ahih kei leh conference sungah a lian pen pa cih bangin ah a lian mi khat hi. My daughter is dying, pray. Ka tanu pen si hi, thu ngen. Lay hand. Khut hong nga in. Heal. Hong damsak in. And live. In a nuntaksak in. Is that anything wrong? A khialna tua amah a nget laklakah. What is this? Hih i cih bang hiam? It's religious activity. Praying, lay hand, healing, health is religious activity. Hihte i et tak ciangin ah pawlpi sungah i nasep ziate hi, thungetna, khutngakna, damsakna cihte. Today in the church, there's a lot of religious activity. Tuni-in ah i pawlpi sungah pawlpi tawh kisai nasep i tampi tak om hi. That is not the intention of Jesus. Tua pen Topa Jesu i lunggulhna hi masa lo hi. Listen carefully. Limtak na ngai un. We have so many religious activity, activity, activity. We are busy, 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 busy all the time. Pawlpi sungah nasep hau in ah khat khit khat, khat khit khat, sem, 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 sem in ah buai lua mahmah hi hang. What did Jesus do? Topa Jesu in bang sem hiam? Verse 41. A neu 41na sungah. He took the damsel by hand and said unto her, "Talitha kumi," which being interpreted, "Damsel, I say unto thee, arise." 41na sungah, tua ciangin numeino nu khut lenin, "Numeino aw, tho in," a cihna, "Talitha kumi," a ci hi. And straightway the damsel arose and walked, for he was the age of 12, and they were astonished with the great astonishment. Numeino nu zong thakhatin tho-in lamah pai pah hi. Ama kum 12 pha ta hi. Tua ciangin amaute in lamdang sa mahmah uh hi. Do you know a difference? A kilamdanna na thei uh hia? Jairus want Jesus to lay hand, to pray, to be healed and live. Jairus in ah hong pai ding, thu ngetsak ding, khut nga ding, damsak ding, nungta kik ding cih lunggulh hi. But what did Jesus do? Ahi zong Jesu in bang sem hiam? Do you understand what I'm trying to say? Tua kong gen sawm pen na thei uh hia, na tel uh hia? See, now, what did Jesus do? Jesu in bang sem a? What did Jesus do? Jesu in bang sem hiam? He touched the hand of the child. Topa Jesu in ah naupang nonu i a khut len hi. I say unto thee, arise. Nang tungah thu kong pia hi, thoto in ci-in ah thu pia hi. The pastor want to lay hand to be healed and live. Jesus take the hand, arise. Pastor pa, makaipa in ah Topa Jesu in ah a lu lawng ding, damsak ding cih lunggulh a, ahi zong Topa Jesu in a khut len in ah tho in ci zaw hi. Jairus religious activity. Jairus tuni-a i pawlpi sungah i sep tuamtuamte tawh a kibang in ah heal and live. Damsak in ah nungtasak nuam hi. Jesus have what? Jesu in ah bang hi a? Jesus is the father and the daughter is what? Is relationship. Hih munah Topa Jesu pen pa hi a, numei nonu tawh pa ta kikalah kilawmtatna nei uh. When you have relationship, you can arise. Topa Jesu tawh kilawmtatna na neih tak ciangin ah thoto zo ding hi teh. Jairus pray, heal and live is what are we doing today? Tuni-in ah Jairus mah bangin ah khut nga, thu ngen, damsak cihte pen i sep tuamtuamte hi. We do a lot of things without relationship with Jesus, without Jesu tawh kilawmtatna nei lopi-in ah nasep tuamtuam i sem hi. And then we need to be what? Arise, arise, arise. We need to be what? Stand up, stand up for Jesus. Ahi zongin ah tuni i kisap bang thoto ding ci hi. Khazih a dingin ah dingto a tho, i thawhto ding kisam hi. Today, a lot of religious activity without standing up, without relationship with Jesus. Tuni-in ah pawlpi min tawh na i sep tampi takte pen Jesu tawh kizoptona hi lo, Jesu a dingin ah thawhtohna lo in ah na tampi tak i sem hi. That's why I say we have a lot of activity, activity, activity without spirituality, without a good connection with Jesus. Tua ahih manin ah tuni-in ah nasep i hau lua hi. Tua in ah Jesu tawh lawmtatna om lopi-in ah pawlpi min tawh i nasep tam lua hi a cici ka hi hi. It's time for us to stand up for Jesus in the last day. Hun nunungah Pasian a dingin ah i dintang hun mahmah ta hi. If we have no relationship with God, we cannot stand up. Jesu tawh kizopna i neih kei leh dingtang zo lo ding hi hang. We are in coma. We are healthy. We live. We pray. We do a lot of things without spirituality. Bang tawh kibang ding i hiam cih leh, coma mah deh bangmah ahi lo. Cidam napi, cidam sitset napi ahi zongin ah kha lamah bangmah khantohna a nei lo hi teh. Okay, let's go to this woman. Hih numeinu thu sin dih ni. Go on, who touched me? Verse 30. A neu 30na sungah kua in hong lawng hiam cih thu tawh kisai kikum pak dih ni. Who touched me? Kua in hong lawng hiam? Verse 29. 29na ah, a va lawn khit phetin a si luang khawl pah a, ama sungah a natna a dam lam a kiphawk hi. And verse 30. 30na ah, Jesu in ama sung panin a vangliatna a paikhiat lam phawk pah ahih manin mihonte lakah khuadakin, kua in ka puan hong lawng na hi uh hiam, a ci hi. In English version, I want you to remember these two words on 29 and 30. Hih a neu 29, 30 panin ah, Manglai panin ah i phawk ding thu nih deih ing. The word is straight away and immediately. Bang hiam cih leh dam pah, immediately mah leh thakhat thu in ah cih pen hi. I want you to memorize these two words, straight away and immediately in English. Manglai in ah hih hong phawksak nuam ing, straight away cih leh immediately. Manglai in ah hong theisak nuam ing ci. Church member, remember this sermon. Hih sermon tawh kisai phawk un. This is one of the most important sermon you ever hear. Hih pen na zak khempeuh, sermon khempeuh lak pan ah a thupi mahmah lakah khat hi ding hi. This woman Hih numeinu in ah suffer for a long time. Sawtpi tak sungin ah dam lo in ah om hi. No more money. Sum nei nawn lo. No more friend. Lawm le gual zong nei nawn lo. Cannot go to church. Biakinn zong pai thei nawn lo. If he's in Malaysia, what we say, he cannot go to pasar malam. Malaysia bang hi leh pasar malam ah pai thei nawn lo hi ci ding hi. You understand? He cannot come to have fellowship with you because he is unclean, unclean, unclean. He's bleeding. Siluang natna nei hi mana minin suak a kipawlkhopna khempeuh ah mun khat ah zong pai thei lo hi. He suffered not 1 year, not 2 years, not 3 years. He suffered for 10 years, 12 years, 13 years, bleeding, bleeding, bleeding and bleeding. Kum 1 sung, kum 2 sung bek hi lo a, kum 10 sung, kum 13 sung bang sisan luang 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 in a thuak thuak to ahi hi. Suffer, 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 cry, cry and cry. Thuak toto, thuak toto in a kap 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 in a om hi. She is in desperate situation worse than all of you. No teng khempeuh sangin a haksa penpen munah amah om hi. Loneliness. Khattang kisa mahmah hi. Heartbroken. Lungtang kitamzan hi. Physical. Pumpi hitaleh. Mental. Lungsim hitaleh. Emotion, no way out. Ngaihsutnate hitaleh bangmah lametna om nawn lo hi. The Bible say he hear the Jesus, he hear it and he say, "If I can just touch." Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Topa Jesu aw a zak ciangin ah amah lawng bekbek hi leng. And the Bible say, straightway and immediately. Bang ci hiam cih leh tua mun lian in ah thakhat thu in ah ci lian hi. Brother and sister, if you have problem, Sanggamte aw, tuni in ah haksatna na neih leh, with just a little faith that you come to Jesus, the word is straightway and immediately will answer your prayer right away. Mawhna panin ah na kisik nuih kik nop tak ciangin ah Pasian in na thungetna hong dawng pah lian ding hi. So my friend, Tua ahih manin ka lawmte aw, what is your problem? Nang i buaina, na haksatna bang hiam? What kind of thing are you suffering? Bang panin ah haksatna thuak na hiam? What is your infirmity? Nang i kicinlahna bang hiam? Do you like this woman come and touch Jesus? Hih numeinu mah bangin ah Jesu kiangah hong pai-in Jesu na lawng hiam? Jesus answered the prayer of Jairus. Jesus answered the prayer of this woman. Jesu in ah Jairus i thungetna a dawn mah bangin ah Jesu in ah hih numeinu i thungetna zong dawng hi. What is my sermon title? Ka sermon i thulu bang hiam? Who touched me? Kua in hong lawng hiam? Who touched me? Kua in hong lawng hiam? Who touched me? Kua in hong lawng hiam? Jesus is waiting for you to touch him. Jesu in ah amah na lawn ding hong ngak gige hi. You have all the activity, but do you come and touch Jesus? Tua nasep tuamtuamte thupi mah hi, tuate khit ciangin ah Jesu na lawng hiam? With all your heart. Na lungsim khempeuh tawh Jesu na lawng hiam? With all your mind. Na ngaihsutna khempeuh tawh na lawng hiam? With all your soul. Na kha khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh Jesu na lawng hiam? My friend, Ka lawmte aw. Who touched me? Kua in hong lawng hiam? Jesus have all the power to solve your problem. Na i buaina, na haksatna khempeuh a daisak dingin Jesu in vangliatna khempeuh nei hi. Did you put Jesus? Women are suffering. Hih numeinu in ah aman haksatna thuak hi. These women are bleeding. Hih numeinu pen tui a sisan luangluang hi. The church are bleeding. Pawlpi in ah sisan luangluang hi, sisan. We have all the activity without touching Jesus. Eite in ah nasepna tuamtuam, biakna tawh kisai gamtatna tuamtuam i nei ahi zongin ah Jesu i lawng kei hi. If the church don't touch Jesus with all the activity, the church are still bleeding. Pawlpite in ah bangbang a sem zongin ah Jesu a lawn kei leh pawlpi pen siluang natna a nei lai hi. God, take good care of our church. Topa aw. Take good care of our children. Take good care of our young people. Topa aw, ka pawlpi uh limtakin hong kepsak inla, naupangte limtak hong kepsak inla, khangnote limtakin hong kepsak in. Let us pray. Thu ngen ni. Father in heaven, bless this church, lead this church, and guide this church, that this church should not and cannot and will not continue to be bleeding. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hello. Ai, pai mai. Kuamah cim man buangin hong um keng mete. Nidangin i zakzak hi mah hi ven, tua bel a thakin kitelsa semsem ing. Hai le, tuni tawpna lam i naih ta ding a, tu-in ah, tawpna la ding lamakaiten ZBC 335 etkholhsa in na neihsak hen la, thu pulak ding tawm khat om in ah, tuni a Topa a dinga i piakkhiat sumpite hong pulak masa ning. Sabbath School sumpi pen 248, sun hunpi sumpi pen 436, sawma khat 7881, sawma nihna 200, lungdam sumpi 50, lesen man 25, pawl lutna 60, a vekpi gawm pen 8900 hi. Mai hun sehna, mai nipi i dam a Pasian in hong thukimpih a, Sabbath ni i zat theih leh chairman hong sepsak dingin ah Pa Thang Khen Kap, khukdin thunget Elder Zam Khan Lam, sumpi hanthawn Pa Pau Thawn Mang, hanthotna Pastor Thang Lun Mung, lamakai Pa Mung, tua bang teng hi in cin, humsel pen, humsel Monday ni Sanuai off, Maluri hang tuah pen Pa Khual Kapte inn ah nai 8 PM, Siri Kuching Pa Do Khupte inn ah nai 8, Setapak Pa Kim Neute inn nai 8. Tua bang teng hi inteh, hih banga biakinn sungah i kikhop theih nanga, tutphah hong gualhsakte hi taleh, a etlawm mahmah paak hong suansakte mimal khat ciat i biak Pasian in na masuan vuah thupha hong buaksuk lai ta hen. Lamakaite hun a hap hi ni. Hei guai, hih la dawng li pha hi maw? Kipanna la zong dawng li pha hi na, dawng khat kinelhsiah kha mawk in. Tang li a pha ding hi. Tu-in a ding lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khuavak sungah Jesu tawh pai lai-a, kikhawm theihna lam hong tangsak hi. A deih bang zui ciangin amah tawh paikhawmin, a thu ngai a muang a om ding hi. Muang un, ngai un, lampi dang om lo hi. Jesu kiang nuam ngah dingin muangin a thu ngai un. Van a gikte pua a, gimna tawlna thuakna, Topa hong hehpihna kicing hi. Eite launa dinga dawimangpa hong khemna, Jesu thu ngai-in muang leng bei hi. Muang un, ngai un, lampi dang om lo hi. Jesu kiang nuam ngah dingin muangin a thu ngai un. A